Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 14 Septanm. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Departman Lasante i anonse ki sa zonm 57 an ki reste Praslin, ki Sanmdi ti'n teste pozitif pour COVID-19, in aprezan teste negatif pour sa viris. Menm sa, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki sa zonm i annan sa viris, menm si son tes in negatif. En zonm lorizin Morisyen i mor lo Eden Island bomaten apre ki i tonbe sorti plis ki 30 met oter lo en yot. Komisyon Eleksyon i dir ki bann papye vote pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pou kont apar enn apre lot, e sa komisyon i osi deside pour konsider vot menm si voter in tronp bwat vot e met papye vot pour eleksyon Lasanble Nasyonal dan bwat prezidansyel ou vis versa. Departman Zestyon Risk ek Dezas, DRDM, i annan plan enplimant en proze pour pli byen kontrol bann materyo e kemikal ki poz en risk pour lasante imen e lanvironnman. E aletranze, Lorganizasyon Mondyal Lasante i rikord pli gran kantite nouvo ka lenfeksyon avek viris COVID-19 dan zis en zournen. Sa i plis ki 300 000 ka pandan lazournen yer lo nivo mondyal. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Sa zonm 57 an ki reste Praslin e ki Sanmdi ti'n teste pozitif pour COVID-19, in aprezan teste negatif. Me menm sa, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki sa zonm, menm si in teste negatif, i ankor annan COVID-19. Sa zonm i ankor kot sant izolasyon e tretman kot lopital Perseverance e i ankor annan bann sentonm COVID-19. Dokter Gedeon i eksplike akoz ki menm si sa tes i negatif, sa pasyan i reste pozitif. Sa pasyan, son premye tes ti pozitif, e nou teste plizyer gene target, kat gene target an tou. E letan, ozordi ou kapab ganny, ou pa bezwen kat gene target pour konfirm en dimoun pozitif. Enn oubyen de gene target i ase. Dizon pour et tre sir, nou fer kat gene target. E son repeat test, letan in run, i pa'n montre okenn bann gene target ki ti pick up orizinalman. Savedir, sa sample ki probableman pa ti adequate, oubyen letan sa dezyenm sample in ganny pran la, sa dimoun pa ti pe shed virus sa letan. Akoz parler pasyan i shed virus on and off, on and off. So sa tes ki negatif, sa pasyan li menm li pozitif li. Sa tes ki, savedir, akoz dimoun i krwar si ou dir sa tes negatif, i pa sorti ki negatif. It's the test. Letan en tes i negatif, apre ki pozitif avan, nou bezwen pran son, nou apel sa son clinical correlation. Nou bezwen lye li avek son manifestasyon klinik. Akoz en tes i kapab vin negatif, menm si sa pasyan i vreman en vre pozitif? Si sa sample ki'n ganny pran, i pa'n ganny pran korekteman, i pa'n kolekte ase virus material, i pa pou vwar. Premyerman. Dezyenmman, letan ou ganny en lenfeksyon COVID-19, e in fact, i pa bann lenfeksyon respiratwar, sa virus shedding la, i pa konstan. I kapab letan ki sa sample ganny kolekte, sa dezyenm sample, sa dimoun pa pe shed virus. Se pour sa rezon i kapab paret negatif. Sa msye i lopital Perseverance prezan, i pa tro malad an se moman, me selman i annan bann sanzman klasik ki ou vwar dan son sistenm respiratwar ki endike ki i annan virus infection dan son poumon. So pour nou, konman bann spesyalis medikal, pour nou, i still klasifye konman en case ki nou bezwen manage konman en COVID-19 case. Mon konnen i annan en kantite spekilasyon lo social media, en kantite bann assumption, en kantite bann analysis ki dimoun i fer zot menm. Nou pa kapab anpes zot krwar keksoz, oubyen fer zot prop analiz, me selman sa ki nou pe dir zot i baze pa Dokter Gedeon tousel, me the technical team ki enkli en kantite spesyalis ansanm ki fer sa bann analysis. E mon ti a kontan osi refer rapel ki napa politik ladan. Desizyon ki nou ganny pran i pirman medikal. Apre, ti annan serten koze konmkwa i annan en pilot osi, petet ki zot pe obzerve, akoz in anmas son bann koleg osi en pti pe, eski i annan okenn laverite dan sa bann komanter? Wi, nou'n ganny lenformasyon, i annan en pilot ki zot ti'n al fer zot simulator training Dubai, i annan en group zot simulator training ki zot in due, sinon zot license ti pou annan problenm avek. E letan fer zot PCR, enn parmi, letan fer zot PCR pour tourn Sesel, ti war ki pozitiv. Se pour sa rezon ki bann dimoun ki'n avek li laba, son bann koleg, menm zot pa'n ganny kontak pros neseserman, zot ganny mete anba karantenn. I annan 10 zot antou. E Dokter Gedeon in dir ki i annan 88 dimoun ki'n ganny kontak avek sa msye ki zot in idantifye pandan contact tracing ki an karantenn lo Praslin ek La Digue. I annan ki dan bann fasilite karantenn ki Departman Lasante in etabli e lezot konsidere konman low risk i an karantenn se zot. Dokter Gedeon i dir ki ziska prezan zot tou zot in teste negativ e pa pe montre okenn sentonm COVID-19. Kanta sa trwa lezot pasyan COVID-19, zot osi zot ankor dan sant izolasyon Ile Perseverance. Sa Sidafriken e sa fiy etranze 24 an, zot napa sentonm, me Dokter Gedeon i dir kanta sa Palestinyen, li, lenfeksyon dan son pomon pe progrese e pe bezwen donn li loksizenn parfwa. Dokter Gedeon in osi konfirmen ki tes ki'n fer lo sa zonm ki ti mor sibit lo Praslin wikenn in montre ki i pa lye avek COVID-19 e ki rezilta son tes in negativ. En zonm lorizin Morisyen ki fer louvraz maintenance avek lakonpannyen yacht Costa Rica in mor dan en aksidan lo en yacht Eden Island bomaten. Sa zonm ti pe fer travay lo lema en yacht pour lakonpannyen Dream Yacht letan lakord ti kase e ti tonbe plis ki 30 met oter. Dan en kominike, lapolis i dir sa zonm ti mor sir plas apre ki ti'n sibir dimal dan son latet e lezot parti son lekor. Lapolis pe fer lanket dan sa ka. Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Danny Lucas, in dir ki papye vote pour le de eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pou kont enn apre lot, vot pour eleksyon prezidansyel pou kont avan e pou swiv par vot pour Lasanble Nasyonal, e ki se apre sa ki rezilta ava kapab ganny anonse. Chairman sa komisyon, Msye Lucas, in dir sa dan en konferans lapres apremidi. Nou konmans konte en eleksyon avan. OK? Apre sa, ler nou fini konte, si annan recount, tou keksoz in fini rezoud. La prezan, occurrence book in fini sinyen, tou bann parti politik in tonm, bann counting agents in tonm dakor pour dir tou keksoz in al byen. La nou proceed pour sa lot eleksyon e menm prosedir i ganny sivre. Nou'n ganny bann komanter, kwa i dir, be akoz nou pa fer toulede ansanm, akoz pa kont toulede ansanm? Toulede ansanm i prezant en problenm. OK? Akoz dan lalwa i dir ou pour dir sa zofisye elektoral, kwa i ansarz stasyon, a tou pri i bezwen an kontrol. I bezwen kontrol e i bezwen pe sivre kwa ki pe arive. Ler ou a pe fer de konte at the same time, i pa fasil pour kontrol konte. Si i annan obzeksyon pe ganny leve dan en kote, i pou bezwen al donn en ruling lo sa obzeksyon. E at the same time, si en lot obzeksyon i monte dan lot kote, then nou ariv dan en sitiasyon kot si case i al ankour, i pa pou kapab zistifye konmkwa i ti an kontrol toulede vote at the same time. So, pour sa rezon evidan, i fer li neseser ki nou fer bann konte enn, fini avek li, apre al lo lot. Sa counting station i pou fermen ziska ler tou konte in fini. Ler tou konte in fini, la prezan bann rezilta pou konmans antre kot headquarters, etcetera, etcetera, etcetera. E headquarters, Chief Electoral Officer, li, prezan i pou fer son bann prosedir pou balanse, pou fer sir ki bann rezilta kwa i antre i accurate, e se pa lekel. Nou prezimen ki enn fwa bann dernyen konte in fini ganny fer, bann rezilta pou konmans antre enn deryer lot. OK? So, shortly after, apre tou bann verifikasyon in fini ganny fer kot headquarters, then nou ekspekte bann rezilta pou konmans sorti. E si i pe deroul koumsa, probableman i pou vin enn enn apre lot. OK? Mon prezimen prezidansyel i pou vin premye. Apre sa, pou ganny sivre par National Assembly. OK? So, sa apepre lafason ki i pou deroule lo result night. E Msye Lucas in osi dir ki Komisyon in deside pour konsider en vot konman en vot ki valid, menm si en voter in tronp bwat e met papye vote pour Lasanble Nasyonal dan bwat prezidansyel ou vis versa. Sa i en lot size ki sa Komisyon in diskite avek reprezantan bann parti politik apremidi. Bann ballot papers ki ou war nou pou print. Premyerman, zot pou de diferan kouler. OK? Enn pour Lasanble, i pou en kouler, sa lot pour eleksyon prezidansyel, i pou en diferan kouler. Lo sa enn pour National Assembly, son papye pou plain avek son kouler diferan. Lo sa enn pour eleksyon prezidansyel, i pou annan en border ki ou war i pou en diferan kouler, OK, tou otour sa ballot paper. E pour nou fer sir ki ou war napa okenn fot, son lanver osi, i pou annan en border avek son kouler ki ou war tou dimoun i pou bezwen remarke. So, pour sa enn prezidansyel, ler ou ploy li, si ou ploy li an de, ou ploy li an kat, ou ploy li ki kantite fason ki ou war ou anvi, ou pou still war sa border ki ou war i diferan. OK? So, otomatikman, sa voter i konnen pour dir sa ballot paper avek sa border, i bezwen al dan sa bwat prezidansyel. Sa papye pour Lasanble Nasyonal pou napa okenn border li, i pou plain. OK? So, ler ou get li, ou war en plain ballot paper, ou konnen otomatikman met li dan bwat ki ou war i al pour Lasanble Nasyonal. E pour fer sir ki ou war nou minimiz bann mistake par bann voter, Electoral Commission i pou osi provide en dimoun ki ou war en electoral official, ki ou war i pou pros avek sa de bwat vote. E sa de bwat vote, i pa pou lo menm latab ansanm ek kanmarad ki ou kapab fer fot, nou pou mazinen pour met li lo de diferan latab. OK? E sa bann bwat vote osi, i pou ganny en distenksyon lo la. Kot nou pou anons sa apre, akoz nou pe an soz. Me sa bwat vote ki ou war i pour National Assembly, i pou annan son distenksyon konpare avek sa enn ki ou war i pour presidential election. E i pou annan sa dimoun from Electoral Commission ki ou war i pou la pour gid bann dimoun. So, ler i regarde, i annan en papye ki ou war i annan en border, i pe al dan bwat National Assembly, i ava dir ek sa voter, me atann, pa fer sa fot, akoz ler ou annan ou border otour papye, i sipoze al dan bwat prezidansyel, la bwat prezidansyel i bor laba. OK? E vice versa, i war en lanvlop ki ou war i plain, pe al dan presidential box, presidential election box, i diriz sa voter pour li al dan sa bwat ki ou war i korek. Me nou pe pran en ta prekosyon pour fer sir pour dir fot i pa arive. Me adisyonelman, nou'n osi deside ki si i still ariv en fot, ki ou war i sap tou sa bann mezir ki ou war nou pe mete. Avan ler ki ou war nou aktyelman konmans konte, nou pou fer en prosedir kot nou pou sort out bann ballots pour premyerman eleksyon prezidansyel. OK? Nou sort out tou keksoz e nou regarde si napa okenn ballot paper National Assembly ki ou war i pa sipoze la. Apre sa, nou ranmas tou bann ballots, nou remet li dan son bwat, nou sele. Si i annan papye ki ou war i pa sipoze la, nou met li akote devan tou dimoun. E ler nou'n fini fer sa pour eleksyon prezidansyel, nou fer menm parey pour National Assembly. OK? E ler nou'n determinen pour dir wi, i annan serten trokaz ki'n arive, ki pa'n devret arive, la sa electoral officer i fer antre tou sa bann zafer ki ou war in remarke dan son occurrence book. E i osi donn loportinite sa bann counting agents pour bann political parties pour fer antre okenn remark ki ou war zot krwar i neseser pour fer antre. Si i annan okenn obzeksyon, zot fer antre zot bann obzeksyon. Nou'n deside konmkwa ki nou pou fer tou posib kwa nou kapab pour fer sir ki drwa en voter pour li vote i ganny respekte, amwen ki ou war i annan en problenm sibstansyel, ki ou war i neseser pour nou pran serten mezir, me selman tou keksoz ki ou war nou kapab fer pour fer sir vot en dimoun i ganny konte, nou pou fer. Ler nou'n koz avek political parties, aparaman sa i en formil ki ou war i akseptab pour tou political parties, alor nou pa pe ekspekte ki nou pou ganny okenn problenm lo sa kote. Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, in dir dan en kominike ozordi ki pa pe aksepte demann medya pour fer interview dan sa bann zour ki reste avan ki son manda i terminen. SBC ti'n kontakte Msye Prea pour plis leklersisman apre ki resaman i ti'n dir dan en kominike ki i nepli dan politik. Dan sa kominike, Msye Prea ti dir ki i pa lo Facebook e sa ki dimoun pe vwar lo medya sosyal i zis bann kreasyon serten dimoun ki i dir pe atak li ek lofis Speaker. Dan sa menm kominike, Msye Prea ti'n dir ki i pa en kandida dan eleksyon prezidansyel ni Lasanble Nasyonal e deplis i nepli dan politik e i pa apartenir a okenn parti politik. E dan son kominike ozordi, apard dir ki i pa pe donn interview medya, Msye Prea in osi dir ki i pa pe donn son sipor okenn kandida. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in dir ki konman en sistenm gouvernman, lademokrasi i petet pa parfe, me ki aktyelman i sel sistenm ki donn pouvwar sitwayen dan nenport pei e i permet sitwayen egzers sa pouvwar atraver eleksyon lib ki fer regilyerman e ki finalman sa i kree en lanvironnman kot drwa imen ek sosyal i ganny proteze. Madanm Tirant-Gérardy in dir sa dan en mesaz pour mark Lazournen Enternasyonal Lademokrasi ki demen. Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, i annan plan enplimant en proze pour pli byen kontrol bann materyo e kemikal ki poz en risk pour lasante imen e lanvironnman. Sa i fason ki zot ganny servi e eliminen. Sa proze pou enkli kreasyon en nouvo seksyon kot DRDM ki pou responsab pour fer en revi tou lalwa ki konsern sa bann prodwi danzere e fer bann rekomandasyon. Lafason ki bann kemikal danzere i ganny transporte oubyen stoke i kapab okazyonn en danze pour lasante imen e osi lanvironnman. Dan lepase, in annan plizyer lensidan okazyonnen par bann kemikal danzere, parey gaz amonya ki esape e al dan ler. Dife ki'n arive akoz kemikal pa'n ganny enpakte parey i devret avan ki ganny zete. E osi ler diferan kemikal i ganny stoke tou ansanm, sa i kapab fer dife. Diferan lotorite e lazans isi i responsab pour diferan prosedir depi lenportasyon, transportasyon, stokaz, fason ki ganny servi e fason ki ganny eliminen. Resaman, Konsey Minis in aprouv lenplimantasyon propozisyon pour zer bann kemikal e materyo ki poz en danze pour lasante imen e lanvironnman. Zofisye Sinyor Zesyon Dezas kot DRDM, Daniel Setoup, i dir ki zot pou kree en seksyon spesifik pour zer sa bann materyo danzere. E pou enkorpor tou bann lezot stakeholders ki involve dan sa whole prosedir depi son lenportasyon ziska son bout zete, eksportasyon. OK? Sa whole group dimoun aprezan, zot annan en lalis aksyon ki zot bezwen pran. Sa i revi nou sitiasyon aktyel dan pei. Ki mannyer nou ete avek sa? Ki bann sitiasyon ki annan, ki bann loopholes ki annan dan lalwa? Ki bann bout prosedir ki kekfwa nou bezwen improve lo la pour nou annan plis kontrol? E finalman, sa prodwi i pou donn nou en baz pour konmans fer sa revi legal, reget en kou tou lalwa ki deal avek hazardous material an zeneral. Ki mannyer nou kapab armoniz sa bann lalwa e menm kekfwa annan en prop lalwa zis pour hazardous material ki li aprezan i pou konplimant tou larestan lalwa ki dan diferan sekter. Sa proze pou osi adres fason ki kemikal i ganny zete lo landfill, sa i akoz i annan bokou dimoun ki pa triy zot salte e bann salte i ganny melanze ansanm. E parfwa ler i fer vreman so, sa bann kemikal i melanz ansanm e fer en dife. Parfwa en dimoun i kapab load son pickup avek en ta lezot materyo, i annan kemikal ladan, selman personn pa ti konnen pour dir i annan, akoz despite ki nou annan Minister Lanvironnman ki zot annan en lenfrastriktir legal, ki mannyer zot annan kontrol ler pe al ganny depoze lo landfill, i annan dimoun i bypass sa sistenm. Akoz Minister Lanvironnman pa konnen ki kantite i annan deza ki en dimoun pe servi, e ki bann odit dan milye ki pe arive, ki kantite ki sipoze pe al lo landfill. E si nou annan sa kontrol lo en lakonpannyen, par egzanp, depi ki i pe enporte, nou pou toultan konnen kan ki preski pare pour li al depoze lo landfill ouswa pour li eksporte. Dan lepase, in annan bokou lensidan lye avek kemikal danzere ki'n fors DRDM vin avek sa proze pour ki i ava annan en pli bon kontrol. Par egzanp, nou'n war bann boutey, bann cylinder ammonia ki'n zis ganny depoze dan bann landrwa kot pa ti pe ganny servi atraver illegal dumping. Anba sa proze, se senpleman i baze lo lensidan, bann diferan issues ki nou'n war in arive dan lepase. I kapab bann gro lensidan, i kapab en senp konplent ki sorti kot en endividyel. Kot ler nou ale nou gete, i tipikman akoz nou lalwa pa pe pran kont sa bann keksoz. So therefore, anba sa proze, se review sa whole sistenm ki mannyer i marse. Msye Setoop i dir ki bann travay preparasyon pour enplimant sa proze pou konmanse lannen prosenn e i ekspekte ale pandan 2 an, kot apre sa, sa seksyon ki pou'n fini ganny etabli ava kontinyen son travay. En group dimoun avek diferan bagaz profesyonnel in zwenn avek lasosyasyon Cancer Concern pour anmenn zot lekspertiz pour ed bann pasyan kanser ek zot fanmir. Sa rankont in fer kot Exile Club anvil resaman. Plis ki en ventenn dimoun in reponn lapel lasosyasyon Cancer Concern pour zot vin siport bann pasyan e zot fanmir ki pe soufer avek kanser dan nenport fason ki zot kapab. Ansanm, zot form en nouvo groupman apele Group Sipor Profesyonnel. Parmi i annan dimoun ki'n pran retret dan sekter lasante e lezot domenn. Ler en pasyan pe soufer ek kanser, i bezwen sipor moral, spirityel e diferan konsey, ki swa medikal oubyen konsey lo nitrisyon. Miss Beryl Dodin, dan rob nwar a fler, i direkter lasante ek byennet, e osi konseye kot Konsey Nasyonal pour Lazenes. I santi ki son bagaz i ava en soutyen pour sa lasosyasyon e bann pasyan kanser ek zot fanmir. Mon kontan pour mon vin la, akoz parler osi i annan bann zenn ki pas away dan lekol, swa dan primer oubyen segonder avek kanser. I sagrin nou bokou. E nou al dan lekol pour koz ek bann zanfan, prepar zot en pti pe, letan sa i arive pour zot kapab cope. Par egzanp, petet ler zot pou kit dan laklas, kot zot zanmi ti asize i vid. So, i annan marmay ki plere, pran zot en pti pe letan pour zot cope avek. So, se sa ki mon'n vini ozordi pour donn lanmen Cancer Association. Apre, i a pli fasil pour zot liaise avek nou. Vi ki mon join zot, so mon pou konnen letan petet i annan bann zenn ki pas away dan lekol. Sa group profesyonnel i osi konpri bann dokter e farmasis ki kapab donn konsey medikal. Vis Chairman lasosyasyon Cancer Concern, Patricia Francourt, i dir ki zot in war en nesesite pour lans sa groupman akoz zot bezwen otan sipor ki zot kapab pour ed lezot. Kantite dimoun i vin kot nou, i vin rod sa sipor pour zot ganny plis lenformasyon lo, par egzanp, kisisa ki zot in ganny diagnose of, ki bann prosedir, and so on. Prezan ki nou'n realize nou apre COVID, en kantite dimoun from around mass koumsa ti pe call nou pour demann nou en kantite sipor. Be Cancer Concern Association, konman nou management team, nou annan nou zis 10 nou. Alor sa demann ti tro bokou. E nou ti war pour dir i pe take a toll lo nou, napa ase nou pour kapab go out into the community and support. Alor nou ti realize, nou dir nou bezwen al en pti pe pli lwen ki sa. La ki bann partisipan in donn zot langazman, Dokter Anya Rousseau i dir ki toudswit zot pou analiz sa bann lenformasyon e servi tou sa sipor ki zot pe gannyen. Parfwa sa bann dimoun i pa zis vini avek en problenm maladi, zot vin avek problenm emosyonnel, problenm sosyal, problenm mantal. So, nou ekspertiz parfwa i annan en limit. So, nou bezwen, nou realize ki nou bezwen led pour nou kapab adres sa in a qualitative way, sa bann issues ki bann pasyan ki annan kanser, oubyen pasyan ki pe rod lenformasyon lo kanser, oubyen pasyan ki zot pe rod en diagnosis, ok? So, mon krwar sa group i pou ed nou bokou pour kapab channel sa bann issues ki sa bann pasyan ki vin Cancer Concern i annan. Lasosyasyon Cancer Concern i osi regroup bann zanfan ki'n perdi en paran avek kanser. Sa i dan en groupman apele Hope for Kids. An tou, i annan 40 zanfan dan sa group. Sa lasosyasyon i ankouraz plis dimoun ki santi zot pare pour ede soulaz soufrans bann pasyan kanser pour vin devan. En dezyenm group sitwayen Sri Lanka in kapab retourn se zot dan zot pei apre ki zot permi travay in fini e pa pe ganny renouvle. Vol rapatriman pour sa 175 Sri Lanka ti kit isi ver 11 er bomaten e mazorite zot in dir zot kontan pour retourn dan zot pei. Vol rapatriman Sri Lankan Airlines in fer ki in annan bokou mouvman anba erport bomaten, konpare avek bann mouvman labitid pandan sa bann dernyen letan. En pti portre souvenir antre dalon, ponnyendmen spesyal e an maye, i fason ki bokou sa bann Sri Lanka ki ti pe retourn dan zot pei in dir orevwar sa bann ki zot pe kit deryer. Menm si zot pa ti pe tro respekte bann lenstriksyon pour gard distans, zot tou zot ti dan mask. Sa i osi bann travayer ki ti pe swiv byen sa bann lenstriksyon pour evite propaz COVID-19, ki osi enkli met legan e servi hand sanitizers ki ti'n ganny mete kot serten landrwa kle. Ver 9 er, preski lanmwatye sa group Sri Lanka ti'n fini check-in e ti pe fer bann prosedir anndan kot imigrasyon. Sa ki nou ti koz avek in eksprim zot lakontantman ki zot pe finalman retourn se zot. I'm happy. Why? About now the situation is not good about corona, COVID. That's why I'm happy about that. I live in my country. Going quarantine 14 days after going Sri Lanka. So you're happy? Happy. Yeah, I am so happy. Seychelles, all people, I think, very kind. I want to say thank you, everybody. How long have you been in Seychelles? I all finished 2 years and 4 months. Yes, my contract finished now. Sa i dezyenm group Sri Lanka ki retourn dan zot pei atraver vol rapatriman, e se ankor laliny aeryen Sri Lankan Airlines ki ti pe fer sa vol. Sa flight in ganny organize par gouvernman Sri Lanka an kolaborasyon avek zot High Commissioner isi Sesel pour repatri bann Sri Lankan ki'n stranded isi apre COVID impact. Abor nou annan ki nou pe al avek, annan 175, e osi rantre nou pe pran bann pasyan Seselwa ki dan lopital Sri Lanka, annan 12 zot ki pe rantre. Akoz i enportan pour fer zot retourn dan zot pei? Sa bann dimoun i perdi zot lanplwa, e partou dan lemonn kot i annan bann other nationalities, tou dimoun pe fer rantre se zot. Sa bann travayer, ti bann travayer GOP, either dan ospitalite, oubyen dan konstriksyon, dan bann landrwa kot zot in ganny fer redundancy. Pasaze pey zot tiket zot menm, selman i ganny organize par gouvernman Sri Lanka an kolaborasyon avek High Commission isi Sesel. Msye Etimier i dir ki ankor annan serten Sri Lanka ki zot kontra in fini, parey sa bann ki'n ale ozordi, ki ankor pe reste dan pei, me i pa asire si pou annan ankor vol rapatriman pour zot. Sa enn vol li, i ti kit pei ver 11 er bomaten, apre ki tou sa bann Sri Lanka ti'n fini fer prosedir an deor e zot ti'n antre anndan, erport ti'n retourn preski dir dezerte, avek zis enn de travayer ki pase par rafal. Serten biznes ti ankor fermen, enkli laboutik souvenir, farmasi e Seba ki nou'n aprann ki li i ouver zis dan Zedi ek Vandredi. Kanta bann biznes ki ti ouver, Coffee Club e laboutik Sky Chef ti pe akeyir travayer erport menm e dimoun ki'n sorti pli lwen ki pa neseserman pe vwayaze. Lotorite Park Nasyonal, an kolaborasyon avek Fon Lanvironnman, in met Anse Caïman Nature Trail anba responsabilite de letablisman touristik lo La Digue. Se lotel Patatran e Domaine de l'Orangerie ki'n siny lakor pour responsab e kit sa trail prop pour manm piblik kapab servi. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ansanm avek bann zofisye lanvironnman e lotorite Park Nasyonal, in apre sa vizit sa trail. Sa proze ki'n ganny funded par Environment Trust Fund, i tre enportan pour SNPA. Akoz gouvernman in donn manda SNPA pour li manage bann trail ofisyel dan Sesel. Me ki arive, apard bann trail ofisyel, i annan osi kantite bann trail ki touris, piblik osi i frekante, me ki pa tonm anba nou. Me i enportan osi ki sa bann trail i ganny mentenir. Isi, par egzanp, lo La Digue, napa okenn trail ofisyel. Me nou konnen pour dir i annan bann lensidan ki'n arive, ki bann touris in disparet. Alor, i enportan pour nou kapab anmenn sa bann trail lo La Digue lo en standar ki akseptab. Parey mon dir, avek led ETF, ki'n donn nou sipor finansyel, nou kapab ozordi met sa bann trail a serten nivo, apepre ou kapab dir menm parey bann trail lo Mahé. Nou kapab met bann lansenny en pe partou, nou endik bann direksyon kote ou sipoze ale, kote ou pa sipoze ale. E osi nou donn plis lenformasyon ler ou lo trail pour kapab konnen egzakteman ki mannyer pour ale, pour pa perdi. Mwan prosen, le 10 Oktob, Legliz Katolik pou beatifye en zenn garson dan prosesis pour deklar li en sen. Sa i Carlo Acutis, en zenn Katolik Italyen ki ti mor a laz 15 an avek kanser disan an 2006. Menm si son lavi ti kourt, ti enn ase remarkab, vi ki Carlo in fer resers lo tou bann mirak ekaristik ki'n arive dan lemonn depi dan bann lannen 300 oubyen 4yenm syek. Parwas Sen Michel Anse Aux Pins pe rann omaz Carlo atraver en legzibisyon ki ti ouver yer bomaten, swivan en lanmes spesyal an son loner, anime par group Kids ek Youth for Christ. Serte Lezip i, dapre listwar Legliz Katolik, premye landrwa kot en mirak ekaristik ti ganny manifeste. Sa ti dan bann lannen 300 oubyen dan 4yenm syek. Apre sa, in annan plis ki 150 sa bann mirak ki'n rekorde en pe partou atraver lemonn, ziska dan bann lannen resan, menm apre lannen 2000. Bann mirak ekaristik i sirtou bann ki'n arive pandan lanmes okour konsekrasyon dipen ek diven konman lekor e disan Zezi Kri, e osi pandan lakominyon. Okour son lavi ase kourt, 15 an, Carlo Acutis, ki ti tre doue avek internet, in fer resers e dokimant tou sa bann mirak ki aprezan reste konman en legzibisyon pour tou sa ki vizit son sit internet. Parmi bann mirak pli pros avek nou i enn ki ti arive Saint André, La Réunion. Pret laparwas Anse Aux Pins, Per Loni Adrienne, ek son bann parwasyen i annan en gran latasman anver Carlo, ki ti mor avek lokemya oubyen kanser disan sever, an Asiz, Itali, an 2006. Zot in rann li omaz atraver en lanmes spesyal e legzibisyon ki ti ouver par Per Loni menm. Sa ki'n enteres nou, se ki mannyer son lavi ekstraordiner. In fek mor an 2006, deza i pe al ganny beatifye. Epi larises son lavi, tre boner, in les li ganny sezi par lanmour Bondye, par lafwa, par lalimyer lafwa, in ganny sezi par lanmour pour legliz, lanmour pour levanzelizasyon. Son lavi, menm si i kourt, me en lavi ki ris spirityelman. E se sa ki'n enteres nou pour fer en pti keksoz, pour sirtou konman en model pour bann zenn e osi pour bann adilt, pour nou tou, i en model pour nou tou. Carlo pou ganny beatifye par Lepap Franswa le 10 Oktob. I ganny dekrir konman en adolesan normal ki pa'n fer gran letid, me ki'n fer kado son lavi pour lezot, sirtou bann pov, bann ki napa lakaz, e en lanmour ekstraordiner pour prezans Zezi Kri dan Lekaristi. Bann dimoun kapab lir, etidye, konnen e dekouver e redekouver profonder mister sakreman Lekaristi ki Lepap Benwa XVI i dir sakreman lanmour. Lanmour Bondye pour nou, pour sakenn de nou. Parwas Sen Michel i deza annan son sen, Sen Michel, Rafael ek Gabriel. Me sertennman dan nou legliz, nou ava annan en pti kwen kot nou ava met en pti keksoz an memwar le bientôt bienheureux Carlo Acutis, an priyan ki pli tar i ava vin en sen. Jane Stravens i enn bann organizater prensipal sa legzibisyon. Zot osi, zot in ganny bann materyo online. Li in viv Milan, landrwa kot in ale, mwan osi mon'n konnen. Apre mon'n ganny sans osi pandan ki mon'n reste Itali, viv sa bann Lekaristi la parey Turin, mon'n war sa Eucharistic Miracle, e apre Lanciano, ki souvan dimoun i koz lo la, be ou war sa morso laser dan sa kalis ver, an ver, ki i ankor vivan. Zot in fer en resers lo la, the latest, mon krwar ti 1970, 1970, disan, 15 minit in fini deteryore, be sa dan sa kalis i ankor konmsi vivan, en bout son leker, disan group AB, e leker ki en dimoun ki ti dan lagoni, e menm sanmenm sa ki zot in war lo la Sainte Sueur ki an Turin, sa gran tapi la, ki zot in dir ti kouver lekor Zezi ler i ti mor. Sa menm group disan ki zot in war dan sa bann Eucharistic Miracles. Carlo Acutis ti en zenn manmay ki ti kontan Zezi. Prezan i pas sa espri bon pour vin en zenn ki pli pros avek Zezi. Mon'n antre dan Kids for Christ, Anse Aux Pins, fer ou vin pli pros avek Zezi. I ti en garson ki ti sen, ti kontan Bondye. Depi a laz 11 an, i ti konmans fer bann sesyon katesis. Sa legzibisyon i ekspekte reste ouver pour en pe letan, e piblik pou kapab ganny akse avek li letan ki annan lanmes oubyen lezot lokazyon ki legliz Sen Michel i ouver. E bann nouvel an bref in anmenn nou ver lafen bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. Departman Lasante i anonse ki sa zonm 57 an ki reste Praslin, ki Sanmdi ti'n teste pozitif pour COVID-19, in aprezan teste negatif pour sa viris. Menm sa, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki sa zonm i annan sa viris, menm si son tes in negatif. En zonm lorizin Morisyen i mor lo Eden Island bomaten apre ki i tonbe sorti plis ki 30 met oter lo en yot. Komisyon Eleksyon i dir ki bann papye vote pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pou kont apar, enn apre lot, e sa komisyon i osi deside pour konsider vot menm si voter in tronp bwat vot e met papye vot pour eleksyon Lasanble Nasyonal dan bwat prezidansyel ou vis versa. Departman Zestyon Risk ek Dezas, DRDM, i annan plan enplimant en proze pour pli byen kontrol bann materyo e kemikal ki poz en risk pour lasante imen e lanvironnman. E aletranze, Lorganizasyon Mondyal Lasante i rikord pli gran kantite nouvo ka lenfeksyon avek viris COVID-19 dan zis en zournen. Sa i plis ki 300 000 ka pandan lazournen yer lo nivo mondyal. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, lo nou kote, i bonswar e mersi pour latansyon.